Good evening, everyone. Welcome to the Mrs. Tourism 2022 press conference. I am Nicolene Pishapa Limsanukan, first runner-up Miss Universe Thailand 2022, first runner-up Miss World 2018, and Miss Thailand World 2018. Today, I am honored to be the master of ceremony, and I would like to inform you that Mrs. Tourism is considered a world-class platform for married women who have a family and have the opportunity to fulfill their dreams. And this year's 5th Mrs. Tourism 2022, the grand competition, will be held in Thailand, which is a beauty pageant under the copyright holder Kun Appan Apipapa Jangaew, an import and export businesswoman who holds the position of Mrs. Tourism Queen Mother 2018. She is praised for not only being a beautiful woman inside and out, but also a very wonderfully successful woman as well. And I would like to welcome Kun Appan Apipapa Jangaew, an import and export businesswoman, and the owner of Mrs. Tourism Queen Mother 2019 and director of Mrs. Tourism 2022. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Apipapa Jangaew, and this year I will be the host for Mrs. Tourism 2022. I am excited to play my part in contributing the women in society and act as Thailand's tourism representative. Many ask me why Mrs. Tourism. I ask them why not. Frankly, any role is a good role for you to show your leadership capability and at the same time contributing to the society. I have selected a unique theme to represent Mrs. Tourism 2022. First of all, our tagline is Pink Globalization, and our theme color this year is pink. Pink represents inclusivity. Inclusivity is an important word that is often mentioned today. As a woman in society, our job is to embrace other women and lift them and vice versa. We should not judge other women, what background or how pretty the woman is. Beauty is inside out. And if all of us did our part to practice inclusivity, our society would be much better. And of course, globalization is because we will have 40 delegates from around the world supporting Mrs. Tourism 2022. There are many plans for the upcoming Mrs. Tourism 2022, but if you let me choose, the 3 most exciting highlights will be National Costume Showcase Live, Pinkiest Pool Party, the Pink Globalization Gala, the Grand Coronation. We can't change the world, but if we do our little part, those around us will be a much better place. And lastly, love wins. Thank you. Thank you very much to our director. Besides, the contest is also attended by our honorary advisor, Kun Yaoret Shinawat,
former chairman of the National Women's Council, who also supports this event. So as not to waste any time, may I invite Kun Yaret Shinawat, former president of the National Council of Women and honorary advisor of Mrs. Tourism 2022.สตรีที่มีครอบครัวแล้วจะถูกจำกัดบทบาทอยู่แต่ในครอบครัวแต่ปัจจุบันสังคมได้เปิดโอกาสมากขึ้นให้สตรีซึ่งแม้จะมีครอบครัวแล้วยังสามารถเข้าร่วมโลดแล่นในเวทีการประกวดของนางงามและการแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ทำให้สตรีมีครอบครัวแล้วตระหนักถึงโอกาสและศักยภาพที่อยู่เหนือคำว่านางอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะผู้หญิงจะถูกสอนมาโดยตลอดว่ามีครอบครัวคือการเติมเต็มและสร้างความอบอุ่นในครอบครัวในปัจจุบันสามารถพัฒนาเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับตนเองโดยก้าวไปสู่โลกภายนอกโดยการจัดให้มีการประกวด Mrs.Tourism 2022 จึงเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญและทำให้สตรีไม่หยุดพัฒนาตนเองและไม่จำกัดบทบาทของตนในเรื่องของครอบครัวดิฉันจึงขอเป็นกำลังใจให้กับสตรีทุกคนแม้เราจะเปลี่ยนสถานะจากนางสาวเป็นนางแต่ความเป็นนางจะไม่สามารถหยุดประกายไฟในใจของเราที่จะทำกิจกรรมต่อไปในสังคมได้ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you, Kun Yaret Shinawat. I believe that this stage is not only a beauty pageant, but it is a stage that promotes women empowerment and women who have families and women who are married. Something that is more modern now is what Mrs. Tourism 2022 is bringing to that stage. This stage will help us promote the power of married women, not just a contest to judge their beauty or their shape. This is the power of the true woman in the future model of society. An event of this magnitude cannot happen if we do not receive the kindness of this beautiful location. Please, may I invite Kun Montien Tantakit, Managing Director of Montien Hotel, on stage, please. Hi, good evening, everyone. Your Excellency, good evening, Kun Yawaret Shinawat, the honorary member. I would like to have this opportunity to thank you, Kun Apple, for the opportunity to speak in front of all of you. I would like to welcome all of you to the Montien Hotel Bangkok. The legacy of Montien Hotel Bangkok started 55 years ago in this very room on Valentine's Day 1967, where Her Majesty the Queen Sirikit of King Ramanai presided on the opening ceremony of the hotel. So 3 years ago, we have undergone a complete renovation of the hotel. And I'd like to tell everyone today that the renovation is fully completed. And everyone at the Montien Hotel Bangkok is fully honored and happy to be the host event and the host venue of the Mrs. Tourism 2022. And I would like to have the
opportunity to welcome all the pageants and service them. The only way that we know how to is with the true spirit of Thai hospitality. Welcome everyone and thank you. Thank you very much, Kun Montien, and thank you to this wonderful place, Montien Hotel. I am very pleased that we have been honored by this generous organizers of this contest. Next, like I said, Mrs. Tourism aims to empower women to be a role model for society and to build a global network of women partners to build a business that can be done together in the future. And our judges are vital to that. The first judge I would like to introduce is Monde Paiboon. Thank you very much for inviting me as one of the judges. It's my honor, and I hope the first contest of Mrs. Tourism will go well, and hope it will bring us all the tourists and business come to Thailand, as we always is outstanding for any tourists of any country that will come and join. And we are the land of smile, so please everybody smile. Thank you. And our second judge, Kun Kathleen Bokrod, Honorary Columnist, Elite Plus Magazine. Thank you. I'm very honored to be the judge for Mrs. Tourism 2022 because I truly, as a mother, I believe in women empowerment. Thank you. Our third judge, Mrs. Olpiana Lama Charge d'Affaires, the Embassy of the Republic of Kosovo. I feel privileged to be with you tonight. Few of you have heard about Kosovo, and that is what tourism can do. Tourism can connect. It's a sign of openness. This industry has suffered, and we are pleased to give such a small contribution to the openness, to connectivity of so many countries. Of course, I'm a feminist. I am for women empowerment. It is all over my social media. I truly state that. Thank you. Fourth and final, Kun Tirana Chok Watana. Thank you for inviting me here. This is the first time I be a judge, and I'm very excited. And also, thank you, Kun Apple, for arranging this event. I think this event will be upgrade or leverage. I should say upgrade because, like I said, somebody is a feminist here. Me too. But since I didn't prepare, but I just have to speak from my heart. This is an opportunity for not just only young women, but also married women who have this opportunity to be not only show their pretty, but their beauty, like you said, inside out, inside and outside. So I would like to have, I would like to wish everyone here and also the beauty pageants to be success. Maybe they don't have the title, but I believe all of them and all of us here can make difference. Thank you. Thank you to all our honorable judges. Next, let's talk about the competition's activities. การเก็บตัวก่อนครั้งนี้จะเริ่มจากวันที่ 22 กันยายนนะคะไปถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2565 นี้นะคะโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ September 23rd, Sash Ceremony and Welcome Party. September 24th through 25th, Amazing Thailand's Tourism Activities. September 26th, Grand Opening Round and National Costume. September 28th, Special Competition or Talent Competition. September 30th through October 1st, Auction Activities and Pink Pool Party. And lastly, October 2nd, the Coronation Night Competition.
It's all out today, and it's very interesting. And I see that there are not only activities that are full of options, but there are also 5 titles with their respective sashes and crowns. First, Mrs. Tourism Universe, Mrs. Tourism World, Mrs. Tourism International, Mrs. Tourism Globe, and Mrs. Tourism Earth. And that is not enough. There are also special prizes that we'll see on that day, such as Darling of Press, Mrs. Tourism Ambassador, Mrs. Charity, and the Best National Costume and Talent winner. And it's called the Mother's Power Stage, according to our concept, a mother who cares for the world. And not only that, Mrs. Tourism Thailand is a very great way to promote amazing Thailand, promote our food, promote our culture, and it is also a way to send out soft power for everyone in the world to see how great Thailand is. And many people would like to know which Thai lady represents this year Thailand in this year's world competition. And if you want to know, get ready to meet her. I would like to introduce to the stage Ms. Ankanang Shakira Bumrungson, CEO of Regen Smart City Thailand, SHAKIRA Cosmetics Bags, and SHAKIRA Facial Care Products, who is now currently the reigning Mrs. Tourism Thailand 2022. SHAKIRA Mrs. Tourism Thailand 2022. Women, we all have many roles to play in society. A mother, daughter, mentor, boss, wife, friends, and many more. And the best way to play those roles well is to act the part in the right situation and management. I'm delighted to be a part of this fantastic platform because it will open up doors for globalization towards the power of women. It is so meaningful that this event has a pink theme and a pink globalization tagline. And this happening during the month of Breast Cancer Awareness Month. We women will empower each other. We lift each other up because together we do stronger
we are stronger สวัสดีค่ะชากิร่านะคะต้องขอบพระคุณนะคะกองประกวดนะคะที่ให้เกียรติชากิร่านะคะในการดำรงตำแหน่ง Mrs.Tourism Thailand 2022 ในปีนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศนะคะในการประกวดรอบนานาชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 2 ตุลาคมนี้นะคะชากิร่าเนี่ยรู้สึกนะคะดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะได้มีส่วนที่จะผลักดันนะคะเป้าหมายขององค์กรนะคะ3ประการด้วยกันนะคะประการแรกนะคะคือการเชิดชูพลังผู้หญิงค่ะและก็2นะคะเป็นการจัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะคะกับมูลนิธินะคะศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติค่ะและก็3นะคะเราจะช่วยกันผลักดันนะคะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะชากิร่านะคะจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดและ I always do my best นะคะแล้วการประกวดนี้นะคะเราไม่ได้หาคนที่ดีที่สุดนะคะเราต้องการที่จะสร้าง friendship ค่ะ business network ค่ะแล้วก็จนรวมถึงนะคะ empower ผู้หญิงด้วยกันค่ะ we are not compete we are empower each other thank you Voyage, first runner-up Miss Universe Thailand 2021. Punika Kunsunthonrat, second runner-up Miss Universe Thailand 2020. Scott Chemist, Miss Universe Thailand 2021. Miss International 2019. Antonia Porcil, Miss Supranational 2019. Miss Universe Thailand 2018 and Top 10 Miss Universe 2018.
Mrs. Tourism 2022 Special Committee. And I have to say, everyone here is so beautiful and such an amazing position. และขอเชิญคุณหมอกี้ขึ้นบนเวทีกับพวกเราเลยนะคะ Wow, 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 gorgeous, gorgeous girls. These are the representatives of our beautiful country, and they are the international representatives as well. Everyone here is amazing, and I have to say, kind and all. Everyone here has a beautiful heart. Let me start off with our first question with Kun Ning. As a representative of a married woman with a child, how does it feel to have a stage where married women can compete? No matter what age you are, whether you're married or not, it's always excited to be here in the stage. And being beauty pageants queen, it comes with responsibility. And you had the dreams to inspire people. And for me, whether you're married or not, you can inspire younger generations to have confidence, follow your dreams, and to be a best person of yourself. And I just want to leave the message that no matter who you are, every second, every minute, always valuable. Just be yourself and inspire the younger with a beautiful heart. Thank you. Kun Antonia, I heard that you're going to be the talent competition judge. What do you expect to see in this contest? Honestly, I think that the talent competition is always the most fun to watch because you see so much culture and so much talent and energy that these women put into their craft. And I think the most important thing is to have fun, enjoy, and just live in the moment because in the end, you put all this time and effort and we just want to enjoy and see you do your best. And next, off with Anjali, one of the most eloquent people and answers all questions practically perfect. Would you mind advising the candidates how to do their homework and how to get ready for the Q&A round and interview question? I think you need to start by having conversations with people around you so you get your thinking flowing. But I think the most important thing is don't be afraid to share your opinion. If you have an opinion on something, say it loud, and have logic, evidence to back it up, and you'll be fine. Amazing advice. Next, going to พี่พรฟ้า พี่พรฟ้าค่ะ คือเป็นที่หนึ่งเรื่องสเต็ปเรื่อง performance อยากรู้เลยว่าแบบเราจะต้องทำยังไงถึงจะสเต็ปได้สวยเลิศปังเหมือนพี่พรฟ้า อย่างแรกนะคะก็ confidence is key นะคะความมั่นใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองเชื่อไหมคะว่าแค่หลับตาและลืมตาแล้วก็ภูมิใจในความเป็นตัวเองเยอะๆคุณจะมีความมั่นใจขึ้นมาเลยดังนั้นคือ confidence is key อันนี้คือประเด็นแรกค่ะอย่างที่สองค่ะเชื่อว่าทุกคนอยากสวยอยากดูดีและอย่างที่สำคัญที่สุดคืออยากเป็นตัวเองดังนั้น be yourself ค่ะ just be yourself believe in yourself and sometimes you have to have a self awareness รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรรู้ว่าตัวเองต้องการ present อะไรแค่เอาความเป็นตัวเองออกมามันก็จะส่งผลได้เลยว่าทำให้ performance นั้นดีขึ้นและสุดท้ายค่ะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่กำเนิดดังนั้น practice ค่ะ Yes, thank you so much. Practice really makes perfect. And like Piponfa said, everything comes from within. Beauty and confidence come from within. And from there on, you can learn, you can practice, and you can be just like Piponfa. And next, going to Bin นะคะ คุณบินค่ะในฐานะที่เป็นเภสัชปีนี้การประกวดครั้งนี้เราเน้นเรื่อง Mistress Power, Breast Cancer และ Thailand's Future. Women's Health มันสำคัญตรงไหนแล้วเราควรที่จะเชิดชูมันเพราะอะไรคะจริงๆนะคะบินว่ามันสำคัญมากๆเนาะเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดพูดถึงผู้หญิงก็คือส่วนหนึ่งของ community เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถทุกๆอย่างมีความฝันทุกๆอย่างที่จะเติมเต็มชีวิตตัวเองแล้วก็เติมเต็มสังคมได้ดังนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพผู้หญิงคนหนึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าแน่นอนว่าความแตกต่างของผู้หญิงกับผู้ชายอะค่ะก็คือเรื่องฮอร์โมนที่เราไม่สามารถจะไป handle มันได้ไม่สามารถจะบอกกอดว่าฉันขอแบบ
เอสโตรเจนน้อยกว่านี้ได้ไหมฉันขอไม่มีประจำเดือนได้ไหมมันคงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยบินว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้อง handle ด้วยตัวเองเราควรจะรักษาสุขภาพตัวเองด้วยการที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีมันอาจจะป้องกันไม่ได้ว่าคุณจะต้องเป็นมะเร็งเต้านมแน่ๆหรือไม่เป็นไม่มีใครรู้แต่ว่าการตรวจประจำปีอะค่ะมันจะทำให้เราได้รู้ความเป็นไปเหมือนเราอัปเดต Android อัปเดต Apple 2 ค่ายแล้วนะคะดังนั้นอย่าตีกันนะคะ ก็มันเหมือนเป็นการอัปเดตตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยถ้า once ที่คุณตรวจไปปีที่1ปีที่2ปีที่3แล้วปีที่3คุณเป็นนั่นแสดงว่าคุณเพิ่งเป็นการเป็นระยะแรกๆของมะเร็งเต้านมอะค่ะเราสามารถรักษาให้หายได้แล้วการรักษาให้หายได้มันดียังไงมันทำให้ชีวิตของเรายืนยาวได้และแน่นอนว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีความฝันมีแพชชั่นที่จะทำอะไรสักอย่างให้กับสังคมดังนั้นเนี่ยการมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น10ปี20ปีทำอะไรให้สังคมได้แน่นอนดังนั้นบินอยากให้ทุกคนผู้หญิงทุกคนนะคะก็ตรวจสุขภาพกันแล้วก็คัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยนะคะ Thank you so much. As Ben said, a yearly checkup for breast cancer is very important. We cannot choose where we are born or who we are born as, but we can choose how to live our life safely. And that's why women's health is so important, because a long life means you can chase your dreams and chase your passions as well. Next, to the next question, Tarina. You're considered a beauty fighter. And so I want you to tell us about it. Tell us about your experiences and your obstacles that every beauty will face in this competition, just so they're perfectly prepared. Being a beauty queen, there's many obstacles and challenges that you're going to face. There will be times where you feel like you're not good enough. You face anxiety, and you're always comparing yourself to the next girl. And I've always tried to remind myself to never give up. No matter how many times I've fallen, I've always got up, and I always keep going until one day I will be successful. And also, instead of always focusing on the first step on the whole journey, focus on only the first step. And I want to remind you that you have the power to be extraordinary, and you can achieve anything you set your mind to. Thank you. And going back to Anjali, I want you to represent everyone in talking about the power of women and speak about the power of women to encourage all our contestants and women in the world and to send a message to the Mrs. Tourism 2022 contest this year. Well, first of all, I want to say that each and every one of us have very different and unique attributes that make us all individuals, that make us diverse. And instead of trying to confine to a norm, I think we should bring out what makes us us. And that way, that's the only way you stand out, because you don't want to be like the next person who's ever there. Being yourself is the most important thing. And I think once you become yourself, you become very, very powerful. Thank you so much. And to พี่หมอกี้ค่ะ พี่หมอกี้รู้สึกยังไงบ้างคะเราถามตรงๆเลยว่ามีนางงามระดับ international อยู่บนเวทีกับพี่กี้อยากถามอะไรเขาไหมอยากสอบถามอะไรไหมก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะคะมีแต่คนสวยๆนะคะน้องๆเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่ empower นะคะผู้หญิงวัยมิสซิสเหมือนอย่างพี่เหมือนกันนะคะแล้วก็ในฐานะที่น้องๆนะคะมีประสบการณ์ในการเข้าประกวดระดับนานาชาตินะคะก็ขอกำลังใจจากน้องๆด้วยนะคะค่ะแล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะในฐานะนะคะที่น้องเป็นกรรมการนะคะในการประกวดในครั้งนี้นะคะอยากจะให้น้องเลือกตัดสินนะคะจากคนที่จะเป็นโรลโมเดลนะคะในอนาคตเพราะว่าน้องๆในวัยมิสซิสอนาคตก็จะเป็นวัยมิสซิสในวัยมิสก็จะเป็นวัยมิสซิสนะคะในอนาคตเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเลือกคนที่น้องอยากจะเป็นค่ะอันนี้ขอแย้งพี่หมอกี้นิดนึงนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าบางคนจะเป็นเทิร์นจากมิสเป็นมิสซิสได้หรือเปล่าค่ะหรือเปล่าต้องบอกว่าหรือเปล่าเนาะก็พี่กี้ก็คงเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้กลายเป็นหนึ่งในมิสซิสนะคะโทษนะคะจะบอกว่าเป็นวัยมิสซิสนะคะจะบอกว่าวัยมิสซิสเนี่ยต่อให้เราเป็นมิสนะคะถ้าเราอายุเยอะขึ้นนะคะเราเป็นวัยมิสซิสในกรณีที่เราดูแลลูกหลานของเราไม่ใช่ต้องเป็นลูกในไส้ก็ได้นะคะเป็นลูกเป็นหลานก็ได้ถูกต้องไหมคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเมื่อเราโตขึ้นเราจะมีธุรกิจเราจะมีคนในใต้ปกครองของเรานะคะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเราอยู่ในช่วงมิสซิสเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องดูแลคนหลายๆคนค่ะขอบคุณหมอกี้มากๆนะคะแล้วก็เชิญทุกคนขึ้นบนเวทีตรงนี้นะคะแล้วเรามาร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะคะและขณะนี้อย่าลืมติดตาม Mrs. Tourism 2022 นะคะผ่านทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียเช่นกันนะคะ
เชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยนะคะ และก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ Tourism Authority of Thailand, CI Group, Regen Smart City, Montien Hotel Surawong, Bangkok. May I invite all the judges and all our sponsorships to come up on stage and take a PR photo with us. Thank you to Montien Hotel Surawong, Bangkok, Chat Cosmetics, SHAKIRA, the Queen Sirikit Center for Breast Cancer Foundation, Myriad Grand Monde, Breeze Pool Villa, Summit Pavillion Hotel, Windmill Arena Driving Range, Triple S Express, Silver Voyage Club, the Oasis Spa, Srocha Clinic, and the Terminal 21. Thank you everyone for tuning into our live show today. I am Nicoline Pishapa Limsanukan, and we thank you very much for joining our press conference today. ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญแขก VIP ทุกท่านนะคะรวมถึงสปอนเซอร์อยู่รอถ่ายรูปก่อนสักครู่นะคะกรุ๊ปช็อตแรกนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณเอิร์ธนะคะจาก The Oasis Spa นะคะคุณอัครพงษ์จาก Summit ค่ะคุณเยาวเรศนะคะคุณกี้คุณเปิ้ลคุณมนเทียนและคุณณัฐรัตน์นะคะจาก Silver Voyage ค่ะ อยู่ใช่ปะหรือ ถ้า ใน เป็น ลง